bienvenue dans ce tutoriel dans lequel on va apprendre à remplacer le ciel. Ce tutoriel va être séparé en deux sections. Dans la première section, je vais vous expliquer comment on remplace le ciel lorsque celui-ci est facile à sélectionner. Et dans un tutoriel futur, je vais vous expliquer comment on remplace le ciel lorsque celui-ci est très complexe à sélectionner. Alors, pour sélectionner le ciel, on utilise ici l'outil de pinceau de sélection. Et je le dis tout de suite, dans Photoshop, c'est le même outil, mais je vais vous le montrer par après. Pour l'instant, on est dans Affinity Photo. Mais avant de vous montrer comment on utilise le pinceau de sélection, on va aller faire un récapitulatif de comment il fonctionne. Voici une image d'un œuf. Et je veux sélectionner l'œuf parce que c'est le sujet que je veux conserver. Je glisse donc ici en cliquant et en glissant la souris sur l'œuf. Celui-ci est sélectionné. Et lorsque j'ai fini ma sélection, je peux cliquer sur le bouton « Ajuster » pour voir un peu la sélection que ça a donné. Puis tout ce qui est rouge sera masqué. Je vais immédiatement appliquer en créant un masque. Donc, ici la sortie, j'ai choisi masque et je fais appliquer. Ce faisant, on a appliqué le masque à l'œuf et seul le sujet que j'ai sélectionné apparaît et tout le reste est disparu, laissant place à l'image qui était en dessous. Alors, si on comprend bien, ce qu'on sélectionne, c'est la portion qu'on veut conserver. Maintenant, je vais retourner dans le ciel. Pour sélectionner le ciel, je vais commencer par utiliser un curseur ou un pinceau beaucoup plus gros. Je clique dans le ciel et je le glisse et voilà, le ciel est tellement simple à sélectionner que Affinity a déjà trouvé l'ensemble du ciel. Mais comme je viens de dire, pour l'œuf, ce qu'on veut garder, c'est ce qu'on sélectionne, mais là, on a sélectionné le ciel, mais ce n'est pas lui qu'on veut garder. Alors, il faut inverser notre sélection. Je vais donc aller dans le menu « Sélectionner » et inverser la sélection de pixels. Maintenant, c'est en fait le pré, ou on va dire ici l'herbe, qui est sélectionné et le ciel est désélectionné. Donc, c'est le ciel qui va disparaître et on va conserver notre sujet, c'est-à-dire le pré. Je vais faire un ajustement ici, ajuster, puis aller voir ma sélection de proche. Évidemment, on a dit qu'on voulait garder l'herbe et on peut dire à Affinity, tiens, fais un deuxième passe pour conserver les petites choses ici et on va lui demander de faire un travail tout le long de notre sélection pour s'assurer qu'il conserve toutes les petites choses qu'il doit conserver. Ici, comme ça. C'est un travail qui est quand même pas trop long à faire. Voilà. Bon, c'est sûr certain qu'il va y avoir des erreurs de sélection parce qu'on fait ça vite, mais c'est pas plus grave que ça. Grosso modo, on a déjà terminé de faire notre sélection. Ensuite de ça, on va faire pour la sortie ici, on va sélectionner ici masque. Donc la sortie, c'est un masque et je fais appliquer. Ce faisant, on vient maintenant de cacher la portion du ciel, et c'est exactement ce qu'on veut, parce que c'est le ciel qu'on remplace. Et maintenant, il ne nous reste plus qu'à aller chercher le ciel qu'on veut mettre ici à la place. Et pour ce faire, moi, j'avais déjà sauvegardé l'image d'un ciel sur mon disque. Alors, je vais faire Fichier, et je vais utiliser Insérer ou Placer, selon si vous êtes sur Mac ou Windows. Et je vais aller sélectionner une image de ciel que j'ai, qui est ici. Je vais Ouvrir, et dans Affinity, on doit cliquer et glisser notre curseur pour le placer à l'endroit où on veut notre image qu'on insère. Voilà. Et là, actuellement, le ciel est au-dessus. Tout ce qu'on a à faire, c'est de cliquer sur le calque et le descendre en dessous. Et maintenant, on voit que le ciel est rendu ici et on a remplacé. Je peux aussi reprendre le calque du ciel et placer la hauteur des nuages comme bon me semble, comme ceci, mettons. Voilà, pour que ça fasse beaucoup plus réel. Et on a fini le remplacement du ciel. Voilà la technique
que je vais aussi vous montrer dans Photoshop, c'est exactement la même affaire. Alors, passons immédiatement à Photoshop. Voilà, nous sommes maintenant dans Photoshop. Je sélectionne l'outil de pinceau de sélection rapide, qui est ici, et je sélectionne le ciel. Et pourquoi on sélectionne le ciel plutôt que le sol? Ici, on aurait pu sélectionner le sol aussi, mais dans certaines situations, le ciel est tellement facile à sélectionner que ça va plus rapide. C'est plus rapide de sélectionner le ciel que le sujet qu'on veut masquer. Donc, je vais aller dans Sélection et Intervertir. Donc, je change de côté la sélection. Puis, je clique sur Sélectionner et masquer. Photoshop va nous en montrer maintenant l'interface pour faire un petit retouchage un peu comme on l'a fait dans Affinity Photo. Tout ce que j'ai à faire, c'est de passer le curseur en cliquant évidemment puis en glissant tout le long de ma photo. Et Photoshop va faire une deuxième passe, aller voir un peu plus proche qu'est-ce qu'il va conserver. Ici, il n'a pas fait un très bon travail. Je vais voir si je rapetisse un petit peu la taille de mon pinceau et que je fais cliquer et glisser ici. Alors, je clique ici et je fais une deuxième passe pour voir si Photoshop peut me trouver une meilleure... OK, c'est pas si pire. Pour l'instant, je vais accepter ça. Et tout ce que j'ai à faire ici, dans les paramètres de sortie, il faut juste que je m'assure que c'est vers un masque de fusion et on clique OK. Et on se retrouve maintenant avec un ciel qui est libre. On peut se servir maintenant d'un autre ciel. Je vais faire Fichier et je vais faire Importer et incorporer. Je vais aller chercher le ciel sur mon disque dur. Je fais Importer. Et contrairement à Affinity Photo, Photoshop, lui, il nous présente le ciel déjà placé en quelque part. Il nous reste juste à le placer sur le coin et l'étirer un peu. Voilà. Et je fais, ici, je clique sur le petit crochet où je fais Entrer ou Return. Voilà, pour accepter mon déplacement. Je vais cliquer sur le calque du ciel et le glisser en dessous. Et on peut faire aussi encore comme on a fait dans Affinity, c'est-à-dire le sélectionner et placer les nuages. Placer les nuages où ça semble être joli, comme ça. Et on a quand même un remplacement de ciel de compléter. Dans Photoshop, si vous possédez la version 2021, il y a une autre technique que vous pouvez utiliser. Alors, pour faire la démonstration, je vais éliminer le ciel. Voilà. Et je vais éliminer aussi le masque. Donc, on se retrouve avec l'image de départ. Et à partir de la version 2021 de Photoshop, Adobe a inséré un système de remplacement de ciel automatisé. Et pour ce faire, on clique sur le menu Édition et on choisit Remplacement du ciel. Une interface apparaît et Photoshop a déjà sélectionné le gazon et a déjà remplacé par un ciel ici que j'avais déjà utilisé lorsque j'avais fait un test récemment. Et par hasard, ça se trouve être la même image que j'avais été chercher sur le disque dur. Une fois qu'on a fait les ajustements que je vous laisse trouver, découvrir par vous-même, l'important c'est de faire une sortie vers des nouveaux calques et on clique sur OK. Et Photoshop crée un groupe avec plein de petites informations ici et là pour le nouveau ciel qu'il a remplacé automatiquement. Alors vous avez vu sous Photoshop les deux façons d'utiliser le remplacement de ciel, soit automatisé avec la nouvelle version de Photoshop ou à l'aide du pinceau de sélection. Et dans Affinity Photo, on utilise le pinceau de sélection et on fait notre masque nous-mêmes. En espérant que ce tutoriel vous aura été utile et on se revoit pour la prochaine section dans laquelle on va apprendre à masquer un ciel complexe. À la prochaine.